Es Tshaj Koob, tos koj lawv so khau sav, wb mus kom nws pab koj so yom. Aw, ua li os. Phauj, koj so khau ib zaug li cas? 10 txhiab ib zaug, kuv so khau pheej yig xwb os me ntxhais. Niam, Me tub, koj hu neeg yuam kev lawm os. Kuv nyuam qhuav pom koj thawj zaug xwb, ua cas koj muab kuv hu niam na? Kuv tsis yog koj niam os. Niam, koj txhob dag lawm os. Es me tub, kav tsij caum nws mus. Niam. Saib koj mas, tshav ntuj kub heev li, koj tawm hws tas lawm os niam. Me tub, niam thov txim uas niam ua rau koj txaj muag lawm. Niam, koj hais dab tsi li ko? Yog kuv tsis muaj nws lawm, kuv mam li mus nrhiav tau tus tshiab. Tiam sis yog kuv tsis muaj niam lawm, es kuv yuav mus nrhiav qhov twg no? Niam, kuv mus kawm ntawv lawm na. Mus ces ua zoo saib os me tub. Me tub, niam muab qhov nyiaj rau koj coj mus koj thiaj tau siv es rau rau siab kawm ntawv na. Niam, kuv mam li rau siab os. Li ntawd na me tub, kav tsij mus las. Niam, kuv thov txim, dej thiv zaum no kuv ua tsis tau. Tsis ua cas, ua tsis tau los lwm zaus mam siv zog na. Niam yuav tau cev khaub ncaws tshiab rau koj. Ua tsaug niam. Es Tshaj Koob, tus pog ntawm no tsis yog tus uas niaj hnub tuaj so khau los? Koj thiab nws... Au, nws yog kuv. Kuv yog nws tus phauj xwb, nws niam kom kuv pab nqa khoom tuaj rau nws xwb os. Au, li ntawd kuv mus ua ntej lawm na, bye bye. Niam, yog vim li cas koj hais li ntawd no? Twb yog niam ntshai tsam koj tej phooj ywg paub es ua rau koj txaj muag xwb. Niam, txaj muag ua dab tsi? Txawm koj yuav zoo li cas los koj yeej yog kuv niam na. Me tub, no yog thawj zaug koj mus hauj lwm, yuav tsum tau xyaum ua neeg zoo luag tej thiaj saib taus yus na. Niam, koj yeej paub zoo tias koj tus me tub yog neeg zoo li cas, kuv mam rau rau siab khwv, tsis pub koj mus so khau zoo li no ntxiv lawm. Me tub, mus ces rau rau siab ua nawb, niam nyob tom qab los koj tsis txhob txhawj. Niam, kuv mus lawm nawb. Niam, txhua yam yog tim kuv xwb, kuv niam koj thiaj txom nyem tag npaum no. Ntau xyoo los no, ntshe koj khwv heev li os. Niam, ntau xyoo los no, koj yog tus ib txwm ua mov rau kuv noj. Mus, wb mus tsev os, txij hnub no mus kuv mam li ua mov rau koj noj. Raws li qhov nej tau pom ntawm kuv hauv ntej no yom, ces nws yog kuv ib cov tshuaj na. Ua ntej tshaj plaws no ces nws yog kuv lub tshuaj uas kho mob plab ntawm no yom. Nws yog lub tshuaj uas kho mob plab kem, mob ncauj plab, plab huam, plab ua kav txhab na. Yog tias koj yog tus neeg uas koj noj tsis tau qaub ntsim thiab koj haus tsis tau cawv npias, koj noj tsis tau mov txias mov tawv thiab koj noj zaub mov mus zoo li nws pheej lub lub ntawm kaum siab, pheej khuam rau ntawm kaum siab ua rau koj tsam tsam plab no yom, ua rau zoo li zaub mov tsis poob plab li, thiab ua rau koj xeev xeev siab xav ntuav thiab koj lees plab nruj nruj tawv tawv rhiav rhiav, huam hauv koj lub plab ua rau koj mob mob duav, mob mob lees xwb qwb, mob mob taub hau no ces koj ho los nrog kuv siv lub tshuaj kho mob plab ntawm no na. Nws yog lub tshuaj uas kho mob plab pab tau zoo kawg li na yom. Thiab muaj tej thaum koj mus tawm rooj no ces yuav tawv tawv ua lub ua log na yom. Yog tias nej cov uas nws mob tau ntev ntev na, mob tau li uas ob peb xyoos plaub tsib xyoos tej ntawd na yom, ces nej siv li kuv tsib lub li no na. Tsib lub li no na yom. Tsib lub tshuaj kho mob plab ntawm no ces nws txaus ib lwm ceej rau ib tug neeg mob tau ntev ntev na yom, ces nws txaus ib lwm ceej li no na. Yog tias nej yuav ib lub li no na yom, ib lub li no ces nws tus nqi nws yog 330 txhiab tag nrho nqi xa na, tab sis tias nej yuav txog tsib lub li no na yom, yuav txaus ib lwm ceej noj kom nws zoo tu qab kiag no ces nws tau tus nqi tias 250 txhiab ib lub li no xwb na. Thiab kuv tseem pab nqi xa tib si os, 250 txhiab na yom. Thiab tsis tas li ntawd tseem tau pub ib qho khoom pub li no na. No na yom. Yuav tsib taub li no na, yuav tsib taub li no txaus ib lwm ceej no ces tau tus nqi 250 txhiab. Yog tias koj yuav liam ib taub li no no ces nws yog 130 txhiab tag nrho nqi xa. Yog tias koj yuav txaus tsib taub li no ces txaus ib lwm ceej rau koj noj kom koj tus mob nws zoo tu qab no yom. Ces tau pub ib taub zib mus li no rau koj coj mus do nrog cov tshuaj ntawm no haus na. Yog tias koj xav tau lub tshuaj ntawm no no ces koj hu rau kuv yom, lawv tseem muab lub tshuaj no thiab yom. Lub no na, lub no nej puas paub yog tshuaj dab tsi? No yog tshuaj txiv nees xob na yom. Nws yog cov tshuaj uas pab rau peb cov txiv neej kom peb cov txiv neej rov muaj zog no yom. Ua li hais peb cov txiv neej kws nws tsis muaj zog uas rhuav rhuav poj niam thiab tsis xav nrog poj niam pw, tsis muaj zog nrog poj niam pw no yom, ces los nrog kuv siv lub tshuaj ntawm no na. Tsis tas li ntawd lub tshuaj txiv nees xob ntawm no nws tseem pab rau cov uas muaj mob ntshav siab ntshav qab zib, mob raum, raum tsis muaj zog, ib hmo koj pheej mus tso zis ntau ntau lwm, mus tso zis tuab tuab no yom, thiab uas tso zis daj daj no ces koj ho los nrog kuv siv lub tshuaj txiv nees xob ntawm no na. Yog lub tshuaj uas pab tau zoo kawg li thiab yog tias koj muaj tus mob li ntawd thiab no ces koj ho los nrog kuv siv lub tshuaj ntawm no. Thiab lub tshuaj ntawm no ne yom, lub tshuaj ntawm no nej cov hluas nkauj no yom, nej cov hluas nkauj uas nyiam nyiam ua plaub hau zoo zoo nkauj thiab kom plaub hau txhob tawg tawg paj, plaub hau txhob ntxhib ntxhib qhuav qhuav no yom, ces los nrog kuv siv lub tshuaj ntawm no na. Lub tshuaj ntawm no ces nws yuav pab tau koj cov plaub hau kom nws npliag npliag zoo zoo nkauj txhob tawg paj no yom. Lub tshuaj no yog tuaj sab Suav teb tuaj na. Nws pab tau zoo kawg li na yom. Kuv poj niam tab tom siv lub tshuaj no na. Lub tshuaj no yog pleev yus txoj plaub hau kom nws txhob tawg tawg paj thiab pab kom yus txoj plaub hau nws npliag npliag zoo, tsis qhuav tsis ntxhib no yom. Yog tias nej leej twg xav kom txoj plaub hau zoo nkauj no ces los nrog kuv siv lub tshuaj ntawm no na. Yog tias yog kuv tus tshuaj kho mob plab ntawm no no ces koj ho qhib siab los nrog kuv siv thiab yom. Yog tias koj muaj tus plab mob noj tsis tau qaub tsis tau ntsim, haus tsis tau cawv npias no yom, thiab noj zaub mov pheej lub lub kaus siab tej ntawd, tso quav tawv tawv ua lub ua log, mob mob duav, mob mob leej xwb qwb, mob mob taub hau, lees plab nruj nruj, tawv tawv dhia dhia no ces koj ho qhib siab los nrog kuv siv lub tshuaj ntawm no na. Yog tias koj xav yuav ib lwm tsheej kom noj zoo tu qab kiag no ces koj ho tau tus nqi zoo nkauj no yom, thiab tau pub ib taub zib mus li no na.